Ça va? Cheval blanc. Ouais. Un grand cru. Mon petit pote, aujourd'hui, c'est la journée mondiale de la gentillesse. Qu'est-ce qu'il arrive, ce petit fils de pute là, hein? Hein, connard? T'as perdu tes dents? Ouais. Mais regarde pas comme ça. Je vais te flinguer la gueule, moi. Ouais, non plus, faut pas déconner, hein. Alors, voilà, c'est pas mon fort, c'était comme ça. Du coup, je suis allé voir la Tingle Writer, là, tu sais. La folle, ouais. Entre nous. Donc, je suis allé voir la Tingle Writer, je lui ai dit, madame, c'est qu'est-ce qui pourrait me faire améliorer le vocabulaire? Et c'est ce qu'elle m'a dit. Elle m'a dit, qu'est-ce qu'il arrive, cette petite fille de pute, là, hein? Elle m'a dit, tiens, j'ai un livre parfait pour toi. Et moi, je me suis dit, tiens, t'as perdu tes dents, je vais te flinguer la gueule. Et moi, je me suis dit, tiens, c'est parfait pour la journée mondiale de la gentillesse. Voilà, t'as compris. Bon, j'ai acheté un bouquin, voilà, pour m'instruire, tu vois, pour enrichir un petit peu mon vocabulaire. Un connard. Voilà, j'ai trouvé le dictionnaire des injures. C'est pas mal, hein, de la langue française. Parce que je m'appelle pas Shakespeare, donc nous allons voir ça ensemble. Du coup, je vais faire une petite lecture. ASMR. Injure. Voilà. Quoi, prendre des pages au pif. On va bien s'amuser tous les deux. Tu vois, ça va te remonter le moral comme d'habitude, hein. Pour ça que je suis là. Le plus important dans ce dictionnaire, c'est pas les mots. C'est les définitions. Alors tu me pardonnes, des fois, ça me fait rire moi-même. Parce que quand je comprends, voilà, c'est pour ça. Alors au pif. Ah voilà. Couillonner. Se faire couillonner. Vouloir couillonner. Ne pas se laisser couillonner, etc. Tromper, abuser grossièrement. Ne pas confondre avec couiller. Palper les couilles. Celui-là, il se ferait couiller toute la journée. Signifie, ce garçon, si on ne le surveillait pas, passerait le plus clair de son temps à se faire cajoler par de jolies filles. Au figuré, il se laisse aimer, dorloter, bichonner. Pour savoir, on commence tranquille. Alors, pour toutes les histoires de monétisation, là, c'est purement éducatif. C'est un dictionnaire. Déculasser. Allez, déculasse. Ça, c'est l'exemple. Ça commence souvent par un exemple, et après ils expliquent. Allez, déculasse. Se lance à une personne qui occupe abusivement toute la place, nous empêchant ainsi de nous asseoir ou d'avancer. Oh, on dirait Manu. On dit aussi pousse ton cul. Injonction que l'on motive parfois en ajoutant que mon nez passe. Ouais, surtout le mien. Ah, ça c'est pas mal ça.
un déconomètre. Tu connais un déconomètre? Non, bah ouais. Se dit parfois de la bouche, entre parenthèses, organe qui permet de déconner. Hein, c'est ce que je fais toute la journée, quoi. Mais plus souvent d'un microphone, d'un haut-parleur, d'un récepteur de radio ou de télévision. Ah ouais, là, ils ont des conneries. Voire d'un électrophone, d'un magnétophone ou d'un combiné téléphonique. Un déconomètre. Voilà. Là, on a une déconométrie stéréo. Alors des fois, c'est pas toujours drôle, hein. C'est pas toujours des injures non plus. C'est plus des mots vulgaires. Mais des fois, c'est pas des mots vulgaires. Mais c'est des mots qui servent à répondre et à se défendre aux autres mots vulgaires. Voilà. C'est vraiment très complet, hein. J'ai oublié de dire l'auteur du bouquin parce que quand même, hein, c'est Robert Edouard. Mes hommages, Robert. Alors, j'essaie de vous trouver des mots originaux. Mais des fois, même dans les mots simples, il y a des petites définitions un peu pépites. Change de lettre. Ah, alors on est au E. Emmerdable. Ça c'est toi, ça. Regarde. Personne que l'on peut emmerder, taquiner, sans qu'elle se rebiffe. Il y a emmerdablement. De manière ou de nature à emmerder. Cet homme parle lentement, continuellement, emmerdablement. Ouais. Je vais pas le prendre personnellement. Emmerdage, emmerdaillé, emmerdailleur, emmerdassé, emmerdasserie, tracasserie inutile et fastidieuse, chinoiserie. Se dit de formalités administratives, de paperasserie à remplir. Ah bah ça tombe bien, j'ai un rendez-vous chez les impôts. Ils commencent à me courir avec leurs emmerdasseries. J'en ai plein le dos de leurs règlements, de leur surveillance, de les voir s'intéresser de trop près à mes affaires. Emmerdouillable. Il y a beaucoup de mots avec cette racine. Ouais. Enculeur. Entre parenthèses, de mouche. Voir mouche. Ah ben on va voir mouche. Allez, c'est parti. Un livre dont vous êtes le héros. Rendez-vous à la mouche. Mouche, waouh. Ça fait les 3/4 de la page. C'est une mouche. C'est une vraie mouche à merde, etc. Il n'y a pas de quoi prendre la mouche. On ne prend pas les mouches avec du vinaigre. Ah, on traite couramment d'enculeur de mouche un forcené qui s'attaque à une œuvre impossible. Ou, mais sans intention péjorative, un malin qui s'y entend comme pas un pour dépister les mouchards et les neutraliser. J'ai pas compris. C'est pas grave. Fignard. Va te faire déboucher le fignard. On dit aussi le figne, ou à tort semble-t-il la figne. Ça signifie va soigner ta constipation. Va te faire déboucher le trou du cul. Se dit à un importun pour l'inviter à aller se faire voir ailleurs. Un connard. Terme argotique désignant l'anus. De Troufignon, via Troufignard,
D'où l'expression « Mon mari adore fignoler », qu'une honnête femme ne saurait employer sans rougir. Fianteux. Ça, j'aime bien ça. Couvert de fientes, merdeux. Les pigeons que nous sommes envient parfois ceux à qui la nature a donné des ailes et qui peuvent ainsi offrir à certains grands hommes, ou du moins à leur statut, autre chose que des lauriers, craignant vraisemblablement que nous ne soyons tentés d'imiter ces gracieux volatiles. Les princes qui nous gouvernent ont décidé de les proscrire de nos grandes villes, avant que l'apparition des hélicoptères individuels ne nous ait donné le moyen de suivre leur exemple. C'est profond. Mariole. Ça te va bien de faire le mariole, de faire le malin, de te donner des airs glorieux, de faire le brave, se dit ironiquement à un impertinent qui prend de haut nos justes remontrances. J'ai comme des flashbacks de mon enfance, suivi d'une bonne trempe. Bon, pour l'instant, c'est pas très drôle, hein. J'espère qu'on va monter en grade. Là, ça y est. On est dans la racine des merdes, là, il y en a une double page. Plus, waouh. Merdaceus, c'est du latin. Façon précieuse, mais élégante, de traiter quelqu'un de merdeux. Merdaille, merdaillé, merdaillerie, merdailleur, merdailleuse, merdaillon, merdaillonne, merdaillonné, merdard, merdarde, merdasse, merdacé, merdâtre, merde, merdé, merderie, merdeur, merdeusement, merdeux, merdeuse, merdicole, merdier, merdigue, merdissime, merdoir, merdophage, qui se nourrit d'excréments. Il y en a plein. Merdophile. Qu'est-ce qu'il y a, ce petit fils de pute là, hein? Merdophile, ami de la merde. Moi, j'ai un dictionnaire très pudique qui n'admet pas ce mot. Celui qui se complaît dans la saleté, dans la crotte. Je ne me serais jamais douté que tu étais merdophile. Merdophobe, merdouillage, merdouillard, merdouille, merdouillé, merdouilleur, merdou, merdoyer, merdre. Voilà, on a fait tous les merdes là. Ça fait un bon paquet de merde. Le problème, c'est que... c'est pas en voyant les mots qu'on sait si ça va être drôle ou pas. Il faut commencer à lire la définition. Du coup, ça prend un peu de temps. Faut en choisir. Ouais.
PPH. C'est un sigle signifiant « Passera pas l'hiver », utilisé par une certaine jeunesse pour parler de personnes d'âge avancé et entendu par ces dernières comme une injure saignante, moins toutefois que PPS. Passera pas la semaine, et encore moins que PPW, passera pas le week-end. Un aïeul à la page, au lieu de démontrer par une bonne paire de claques qu'il dispose encore de quelques vigueurs, comme mon grand-père, préférera répondre par un haussement d'épaule. T'as perdu tes dents, souligné d'un sarcastique PPB. Passera pas le bac, à l'adresse de l'insolent. Ah ouais, là c'est même plus des définitions, c'est carrément des histoires, quoi. Queue. Une queue. Eh bien moi, c'est de ta queue, réplique d'une dame à l'élu de son cœur qui se permet de lui dire « J'en ai marre de ta gueule » dans un moment d'égarement. Elle ajoute « au besoin », mais quand je dis que j'en ai marre, ne va pas croire que j'en ai assez. Qui, dans un moment d'égarement, va dire « J'en ai marre de ta gueule ». Qu'est-ce qu'il arrive, cette petite fille de pute, là, hein? Olive. C'est au pluriel. Ça donne un indice. M'écrase pas les olives. Ça signifie ne me casse pas la tête, et plus particulièrement les deux éminences ovoïdales de la face antérieure du bulbe rachidien, auquel on a donné ce nom. Par extension, laisse-moi tranquille. L'olivier étant, on le sait, le symbole de la paix. Toutefois, en argot, le mot olive ne concerne en rien cette partie du corps humain. Et quand une jeune personne s'entend proposer une ration d'huile d'olive, elle doit passer dignement son chemin en faisant celle qui n'a rien entendu. On sera bien inspiré de faire de même s'il arrive que l'on reçoive le conseil d'aller se faire lubrifier la rondelle ou la pastille à l'huile d'olive. Aller se faire lubrifier la pastille à l'huile d'olive. Expression qui, bien que plaisante à l'oreille, se révèle être d'une extrême grossièreté quand on sait que, dans la langue verte, olive signifie testicule. Ondulé. D'une personne qui ne semble pas jouir de tous ses esprits, on dit qu'elle ondule de la toiture, qu'elle s'est imprudemment et trop longuement exposée au soleil, ce qui a eu pour effet de déformer l'ossature de son crâne, ainsi que cela arrive parfois à la couverture des maisons mal charpentées. Cette expression repose sur une connaissance approfondie des métiers du bâtiment. Onduler du couvercle, du cigare ou du cyclotron sont des variantes tout aussi aberrantes. Or, j'aime bien l'or. Vous avez une voix de cristal, mais le silence est d'or, se dit, pour la vexer, à une cantatrice abusive dans l'espoir, le plus souvent déçue, qu'elle cessera de brailler. Se crie aussi, à travers la cloison, à des voisins trop bruyants. Laxatif. Espèce de laxatif. Comme laxatif, on ne fait pas mieux, etc. Se lance à un individu dont la seule vue nous fait mal au ventre. Voire lavement. Ce n'est tout de même pas toi qui vas me faire chier. On réplique rituellement. Alors prends un laxatif, ça te réussira peut-être mieux. Ouais. Libellule. Ah, c'est joli, libellule. Sodomiseur de libellule se dit d'un personnage délicat et raffiné, qui ne trouve son plaisir que dans la difficulté. Forme littéraire d'enculeur de mouche. Étron, étymologiquement. Ce qui n'est pas détaché du tronc. Il ne s'agit donc pas
contrairement à ceux qu'écrit Littré, d'un terme très bas, mais d'un euphémisme délicat pour désigner ce que le même auteur définit comme étant une matière fécale consistante et moulée. On peut néanmoins, ainsi que le faisaient les générations qui nous ont précédés, utiliser des expressions telles que « va donc, gueule d'étron, bande d'étron, espèce d'étron » pour apostropher un individu malpropre, un groupe ou une personne qui ne mérite pas plus d'égard que de la crotte. Bouffer des étrons, être peu ou mal nourri. Il est puant comme les 11 étrons, se dit parfois en regardant le journal télévisé d'un présentateur qui ne semble pas se prendre pour une petite merde. Ah, j'ai des noms. Évanouissement, tactique longtemps employée par les dames de la bonne société quand elles étaient l'objet d'une agression verbale. Passé de mode, l'évanouissement est aujourd'hui souvent remplacé par une gifle appliquée sur la joue de l'insolent, parfois, plus subtilement, par une volte-face accompagnée d'un mouvement sec et net de la hanche, dont celle qui l'exécute ignore peut-être qu'il signifie très exactement mon cul. Et ce n'est que l'adaptation mondaine du vieux geste des dames des Halles qui se claquaient hardiment sur les fesses en proférant d'une voix hargneuse « Eh, celui-là, tu l'as pas regardé ?» C'était un peu trop long comme définition. Connardissime, augmentatif de connard. Un connard s'emploie surtout comme exclamation pour donner son avis sur un projet ou une décision qui semble particulièrement aberrant. Concombre, une belle tête de concombre. Être un vrai concombre, être le roi des concombres, avoir tout du concombre. Dans toutes ces expressions, concombre est employé pour con, qui perd ainsi en trivialité ce qu'il gagne en hypocrisie. Je cherche. D'habitude c'est plus drôle, mais là je sais pas. Moi je dis, j'aurais dû bosser mon sujet avant, tu vois. Mais si ça te plaît, on se refait une tournée. Hein. Du coup, je te propose de me le dire. En bas, là. Si ça te plaît pas, rien à foutre, on passe à autre chose. Hein. Allez. Casse-toi. Cloporte.